Nqaij ci, thiab nqaij qaib nqaij npuav si sawv daws. Rau peb saib saib puas qab lawm. Koj muab hlawv ka, nyiab ka los mam txiab deb kom daj daj ho. Ib tug qaib, sab tid noj nyog, ob tshab nqaij npuav, hluav taws ci hlob heev na. Peb tab tom txhiab. Koj daig tas tawm mas los. Ub, zoo nkauj heev. Tsom tag nrho tej laj roob no rau peb sawv daws tau saib. Tso teeb los. Nkauj heev. Ub, cas nyob tom nej pom tsis meej kiag li. Lawv cov txiv thaub ces lawv tuaj lawv kav cas lawv koj luaj na. Lub roob no zoo nkauj heev. Qhov txhia qhov chaw los pom tag si. Sab rau puag tim no yog Suav teb chaws, Suav nrim teb. Nqa yuav siav lawm. Ub, poj niam mais no.